Hola a todos, bienvenidos a una nueva Tecni Reacción. Soy Ceci Dover, Vocal Coach, y hoy vamos a analizar a quien sin lugar a dudas tuvo al mundo en sus manos, Whitney Houston. Si es la primera vez que estás pasando por el canal, te recomiendo que te suscribas. Vamos a ver todas las actuaciones en vivo y en directo. Whitney era dueña de uno de los directos más perfectos que podías llegar a escuchar, ¿no? Esta es una de las canciones más conocidas, que es Saving All My Love For You. Empieza muy tranquila en su voz de pecho. Vale, nos enfrentamos a primer belting de Whitney Houston. Estamos aquí en un do sostenido, pasa un re, en pleno belting. Fijaros la postura, como ella abre completamente la boca, ancla su torso, tira un pelín la cabeza para atrás y clava la nota. Otra de las cosas que tiene tremenda afinación. Tremenda voz de cabeza. Ya se mete aquí en un mi y termina en un fa sostenido 5. Otra de las cosas que hace también Whitney Houston, no te va a cantar una canción igual a la otra. Al ser en vivo, ella se daba el lujo de poder variar la melodía cuantas veces ella quisiera. Es un pájaro. Perfecta improvisación, porque además otra de las cosas que tiene Whitney, o que tenía Whitney, es el gusto para cantar. Todos sus arreglos vocales, tenía una destreza, tenía una agilidad vocal, es capaz de manejar su vibrato, ¿no? Y ir acorde con la melodía, lo que necesita el tempo de la canción. Fijaros cómo va cambiando de una voz muy cantada, I try, a una voz muy hablada. And cry. Otra de las cosas que tiene, la forma de frasear, en vez de decir and cry, no, and cry. Esto lo vas a ver muchísimo en ella. Feeling blue. Melismas en el medio, muchos riffs vas a encontrar con ella. Falsete, una voz súper bien colocada. My love. Ese vibrato que ella podía hacer muy rápido, como si fuera el canto de un pájaro, o mucho más lento, dependiendo lo que ella quiera conseguir, ¿no? I will always love you. Sin lugar a dudas, hay un antes y un después de esta canción. Aquí se nota la voz un poquito aireada. Tenía esa peculiaridad también con el paso de los años, y obviamente ya vamos a entrar en otro tema, que es la entrada de las adicciones a su vida. La voz se le fue velando, ¿no? Se escuchaba así, mucho aire entre cuerdas. Aquí se le nota bastante. So I go, but I know. Una voz preciosa de pecho, siempre aireada. Vuelve a cambiar la melodía, hace lo que quiere, lo que quiere. ¿Se fijaron cómo mueve el sonido dentro de la boca? The way. Vale, un poquito nasalizado, lo saca hacia afuera y lo vuelve a poner dentro. Con ese vibrato rápido, ¿no? Lo han visto, ¿no? Volumen en el vibrato. Ha cambiado la melodía, ¿vale? And suena mucho más abierta esta vocal.
También juega con esas U. ¿Vale? Es una forma de jugar con las vocales, jugar con los sonidos. Experimentaba muchísimo ella, e inclusive en vivo y en directo, con los sonidos. Will always love you. Es maravilloso. Tiene un vibrato inexplicablemente maravilloso, chicos. Darling, I love you. A pesar de que se escucha esa voz velada, ella sigue siendo una excelente intérprete. Esto es de 1999. That is all I am taking with me. So goodbye. So goodbye. ¿Ok? Melismas. Tiene una laringe extra ligera. But please don't cry. We both know I'm not what you need. Este es otro de los melismas más recurrentes. Lo utilizaba mucho. Ay, voz rasgada. Es un sol sostenido, así inicia. We'll always love you. Lo ha cambiado, en vez de hacer a veces uno no se encuentra del todo bien como para hacer notas tan agudas de repente en voz de cabeza. Entonces lo que hace, como tiene tanta facilidad para cambiar melodías y para jugar con la improvisación en vivo y en directo, ella pues cambiaba la melodía y hacía un riff capaz que mucho más difícil que esa nota aguda, ¿no? Pero iba cambiándola para sentirse ella más cómoda. Lo hacía en cada concierto. But above all this, I wish you love. Se queda vibrando la nota hasta el final en una voz completamente susurrada para meterse en la parte crucial. Ay, madre mía, es que me muero de amor por esta mujer. Por último, me gustaría también mirar un pedacito de I Have Nothing, que es otra de las canciones más pedidas en el canal de Whitney Houston. Las versiones que hace en vivo y en directo están un tono más abajo que la versión de estudio, ¿vale? La versión de estudio está aquí en sol. Take my life empieza en sol y las versiones del vivo empiezan en fa. Take my life. Don't make me close. Pleno belting también. Don't make me close. Aquí se mete en un 2-5. Stay in my arms. Es el riff recurrente. Pasa por la nota, pero muy poco tiempo, ¿ok? También hay que ver cuántas canciones había cantado, cómo estaba ese día de la voz. Esta es una presentación de 1993. Esa voz característica de Whitney Houston, que hoy salen imitadoras, ¿no? Pero el sello es de ella. Muchas veces la vas a ver cómo le vibra la boca. Se ayuda muchísimo de la mandíbula, de los labios, para hacer determinados vibratos. Una de las cosas más impresionantes que tiene Whitney es que no se le nota el esfuerzo. Ha cambiado nuevamente la melodía. Generalmente aquí hace un growl ella en la grabación. En este caso lo ha hecho limpio.
encanta. Se queda siempre en este 2-5 haciendo pleno belting. There's nowhere to hide, but your love I remember forever. Otro de los efectos vocales que se queda en la nota. Stay in my arms, if you dare. Ya modulado, ya tenemos un semitono arriba. Aquí se ha metido en un re sostenido 5. La siguen unos músicos espectaculares, están pendientes de sus gestos. Aquí donde estamos, pleno belting. Aquí ya estamos en un mi 5, ¿no? En un mi 5 en pleno belting, espectacular. ¡Ay, Dios mío! You know. Esto es un mi 2 sostenido 5. Chicos, esta octava ya aquí, esto es palabras mayores, ¿eh? Ha hecho un glissando. La laringe baja. Ay, Dios mío, chicos, ¿qué les puedo decir? Esta mujer ha marcado historia, llena de luces y sombras, pero no podemos negar que ha sido una de las mejores cantantes del mundo. Siempre, siempre estará sonando. Chicos, les agradezco muchísimo que estén mirando este vídeo. Recordad suscribiros al canal. Un besito muy grande para todos. ¡Mua!